Napurong. Kami guys. Wala kami Helmet sa diving namin. Say hi. Say hi. Vlogger na kami. Ito mga Vina. Hi! Josh Limon. Hi! Mga JB ko ba yan? Hello. Punta na kami sa ano. Say hi, say hi. Hello po. Hi. Uy, kaway! Hoy, kawai. Ay, tamo yung kaway. Hello! Pasok na lang. Ay, wala pong kasyang ano. Ay, mama! Hindi, okay lang. Kahit basta dahil mamami, mabaho sa akin.